kolom buphang se logi. Ogo mai kwrwi, kanari kwrwi, chwng hai borokni bagwi. Tarpore nok chwng saka already chwng tongmaya. Pura terajak masi. Abo se bo satama nok mo 2.5 bigha ulo tongo, 2.5 bigha ulo tongo mo thaya. Mo jodi mo thaya mo thaka chwng nainai. Abo 7 bigha chini montri bo sai. Tarpor miya horo khe emergency loge loge no 10ta 6 o pura sliding bai kha. Sliding bai nok khungsa pura crack wngjak. Aro borok kwrwi bai se, borok tongkha borok sita mo. Bo nang age no already sir bo tongmaya. Joto norok nok bai mo je kinai kinai nok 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 mo 2.5 bigha hakchal tongo, nok mo jidi bo thaya. Thang khe ang tongo ni sir ngo chini montri Bikas sir bo tongkha. Norok to miya sa, miya hamte hing lai kha. Miya emergency kha. Miya emergency kha. Nogo kuwa kisi phaijak ta ani mwnai song borok tongnai borok thulai tongmani ha sok phai ang kisi oya khe thudi phiri khe mo. Kamuta ang bo orono. Tutlok mani yakhe ba lama kasujak mani bobo hai khe solve khai khe bobo tei sanmung borok ni. Oro NH 8 ni road construction choli tongo. Hingkhe o jaga o pahar tanmani bagwi je pahar saka tongnai nok rok kisa miya landslide wngwi miya horo fracture rok wngbai kha. Hingkhe borokni dabi hingkhe je pahar saka je nok fracture wng tongmani abono kwtal khe government swnam rwnani bagwi borokni dabi, aboni bagwi borok tini phungni 9:45 hai rogo borok road block khaikha. 9:45 tharmai kha bihai somoi rogo. Hingkhe khobor manma loi loi ang thani staff phaikha tai Mungia kamini additional BDO bo phaikha. Phaiwi BDO tai chwng ayang SDM rok bai salaibai pore. Tai oro PWD NH SDO bo phaijak. Hingkhe bongni o je nok baima rok aborok gui naibaikha. Naimani pore tabuk borokni je demand chwng SDM no sahonai. Hingkhe SDM asas khai horo je borokni DM, borokni je demand no fulfill khainani bagwi. Aboni bagwi kaisa team rohojaknai, obono sorojomine borok todonto khainani bagwi, bumti hai wng tongkha nainani bagwi. Hingkhe aboswk asas khaimani poreno oroni elakarok je road block khai tongnai rok borok road block yak tisai rwkha kaham kwrwng kheno. Tini lama kasumani asol uddesho mul bobo hai bobo sanmung norokni. Media rokno jotono hambai, media phai phuru bagwi. Chini mo swkang NH ni kam cholimani. Hingkhe Agartala ni executive Anjan Das bai oroni National Highway ni SDO. Borok wngo oro chwngno wngo mo nok moso meter, 24 meter thaya, 27 meter thaya hinwi chwngno thokiwi rang jono 10,000 rang riwi. Borok hawa kha, hawa kha pore tini miya nok kaisa sliding kha, sliding khe borok to nongliya, khoting liya borok nok kwrwi bagwi. No pura mo area, mo jeta mo area tongmani jotono mane kuwa khlai thangbai kha, miya horo. Miya horo kuwagwi gari blong kha, gari blong borok chwng NH ni no loader phai khe sap khaikha, gari pass khaikha. Miya borok thwikha mo khe mo bono chwng saka agi bo. Mo kuwangnai kuwangnai mase oro National Highway ni SDO. Mo kuwak ya kuno mo muchung meter hachal tongo, 50 meter hachal, 24 meter hachal tongo, mo kuwak ya. Ang bagwi chwng nungo baddo wngwi tini chwng road block ma khaikha. Tabuk norokni bobo hai sanmung, bo tamo mankhai norok road block clear khainai? Chwng chini sanmung khai chini mo Teliamura ni SDM sir ma phainai. Hingkhe tai pore mo National Highway ni executive bo ma phainai, bo phaiwi chwngno pura chwngno bo saima klangnai, chwng norokno loge loge no khwnan bisingo no chwng nok nan bebostha khainai. Yakhai chwng mo road block chwng tisaya. Tabuk sak jora tei norok bai kunu prosason ni borok rok kok da sabai kha? Prosason borok rok phaiya kho, mane khe prosason borok phaiya kho, National Highway ni ekta SDO sir phaikha, bo bo kunu saimaya sao, tabuk chwng ayang high level salainai, sarwi norok bai chwng salainai sao. Nongo parang wngkha? Para wngkha 45 mile 18 mura.